Concerning this fuel matter wey dey happen, how you take see am now? Since you be driver, how you take see the matter? The matter, honestly, the matter is very painful. We buy fuel in range of 500, some places 600, 700, which is not good. You can't even take the fuel to do anything. So since morning now, I bought fuel of 15,000 inside car. Since that time till now, I no even make 7,000 naira. So that's why I park my car. I'll go out to go and sleep. So as e be now, like this place now, dem get fuel, but some people, some places dey like that wey be say people go plenty and dem never really see fuel like that. So wetin be the advice wey you really get? This subsidy of a thing, wetin you think? Shey you think say e dey okay for Nigerians, abi dem need to bring am back as e be? As e so, when they even, if they can even bring the situation down, even though they won't even remove the subsidy, so they can take time small before they remove the subsidy, it will be very okay. Okay, now make we assume say dem give you opportunity make you become president for 24 hours. Wetin be those things wey you think say you go do? First thing, this border of a thing, if the border dey open, where food dey, where people dey busy to do their business, things come down. Then secondly, pertain this fuel of a thing, because without fuel you can't go out, without fuel you can't bath, without fuel you can't grind things. So we need a lot of things to do pertain this fuel issue, in short. So wetin be your advice to the new government of our new elected president, Baba Bola Ahmed Tinubu? Our president Jagaban, I beg, I beg, I beg, the whole Nigeria dey beg, no be only me, pertain this fuel of a thing, so they can make dem do something about the fuel issue. Then the second thing is this border. So I pray to God so that he will give them more strength and more power and more wisdom for them to do a lot of things pertain this fuel of a thing.